na boigo Rift Valley akisimi ase namba enoti isano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo iriyo tugwikere gose ututarire ase chiabisi chito ichukira se nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Ndizi TV Ubwansu bw'Omogusii. Nakumbuka siku ile nilipopelekwa shule, nililia kwa kelele. Lois Academy Kisii ejire milimani angena milimani SDA neskuru yekerero yoboruso ibwata aborokia begiribuya ire asatoerero aborokiwa bagosomera nigo bobwete kigari cyobosombi ase bari bakurware amache yuweshibya nabo igokonywa chinyomba cyakebara chinchenu kigima ribagarisa ine ryaborokiwa kugosoria nigukini byegwo byabo mbabwate abarindi ase skuru iyo nabo igonkurwa bari echayi ya sanne na lunch kubwati bari omurubyo CBC ayerera bwango onyorori bakasi skuru iyo omwano abegati yabari yabake bakonyora migiryo yibrengo bigoro. Hi everyone, my name is Victor Makoli, head teacher Lois Academy. In this school, we offer quality education and nurture learners' talents. In fact, this is home away from home. Tell a friend to tell a friend. Welcome all. Nebukubakire simi ase namba enoti isano na ibere mara kabire isano na isato ibere isano na ibere ayemo gose enoti isano na ibere isato ibere ayeme enoti. Lois Academy Kisii. Knowledge is power. Ndizi TV Ubwansu bw'Omogusii. Omurubiri okubwatya nigo kurigererwa n'ebigori byonsi. Omwanchu murigereria Ndizi TV na kwariganiri amarogo bende asumuroberio bw'Omogano ne murobero gokirakira ejumatano ense monenusu asitoko batogosanga n'abageni ao babagototebya igoro y'Omogano bonga kibabire bago chako bogima bwabo bagakina bakagende sukuru nabo igo batotebya sabali yabo inyoranga ekerenge kenene neringa obego gwesemya kurwase Omogano na yasole naboko bagokina kurwase kerenge kemo gochiase kerenge Ndizi kuli lero ni gonde n'omugeni mwabere mokorasa matukande kolende asomogano n'omugeni yale ni mumaite mumurabete lakini asizi kuli lero n'omugeni yale igotole ase omubugani of fresh resort astoko bato koletera umuroberio yokorwa ase igotika nyireli bagali abene kumwagania ase umuroberia Wilberforce. Yes. Power. Biamana. Karibu sana azomoroberi bw'Omogano. Asante. Ase obwenge. Ngoja red Wilberforce. Kwaligereria Ndizi TV. Kuna mwegura chakire kondo kagabu power. Malietane kamili. Aliara seke bande na mpesa. Jared Wilberforce Nyaribo. Elinkoliera brother power. Jared Wilberforce no mobiare we county ya Nyamira. Asakoro wa Kiabonyo Ward. Ime ya Nyango sub location. To be precise, nchegondo Mogesumi. Kuri Nyango sub location, mwaka tata akoro kunyagosira Nyanteli Mbunya na mama Crescentia Arama Nyanteli. Ponsi bali nyagosira. Bono kiro muntu bwata bayibuli.
na iboire kagera omonto biye kobetega koiborwa busega gotungwa na Adam na Eve na boy gotokoranga Yesu Kristo nere bigo obetega koiborwa gwetera asenje mo ikomo chenu bono Wilberforce mwaka kyo iboire na indensemo unakiro tebya barigeri baito nche wangi boira aliki abonyoru Nyamira County omwaka bweli bweyemo chimikianda 33 na ngwansenye 1984 tariki 12 December igo mama ganteringa bazate kumbalira ko January lakini nche nkorrange so lewa Kenya sangambo yamono matuka yo 19 atigale tegere January so ya 1985 tindiko ya rain vein na bara ya muhimu asinde kano ne kibande kyane kwiringa ntare 12 December 1984. Okay, ase familia yenu mbalenga muri naye no yo kalengore ase familia yenu ase familia ito buya igototakire ko babana 8 lakini rende babiri nyasaye na igete kubarangeria that is the ekarato kwanira the entire family really 8 8 babiri nyasaye kakubarangeria wana ndotigarete na abana 6 bali bara live asitole abaiseke ba minto bali bara bono iga igo bari abaiseke bane na intwe abamure gotole babiri na bali basirete na abaiseke barenge babiri. Okay, yes bono asa abana abonsi wate abaye bali batano na batatu. Yes, asa abana abonsi ayo niyo kalengora ase familia ye omuralia job nche gonde oyokane abaiseke mbatanga ine babiri bali Veronica na Jelia and then my brother Naro Roko Mohammed ene lyakoliera muri ta yo official nagre ge Mohammed ene lyakoliera bono nche ninche nkomobwati atorega muri gonde number 4. Yes, nche kwanza tikante benga ase omugesumi omugima igonde ebwenyombe koro kumomanya abagesumi igo bali meja lisi nyombe 3 tuwataba maanya abanyamboli n'abakegeni ntubono igotole mwomanya mwomanyeye nkamanya koba enyombe korokwa mumugaka nabange bari kinige tamte twandabo esokoro yanenche bono iyo yarenge mbunya garengo yo nyakoe no yo monyo ase nyombe ya nyakoe bono no yastoja gochera bono igotole enyombe nene believe yo mwaka nyakoe alafu na ase nyomba ya mbunya bono esokoro yane nabo igo ni ntwe twarenge enyombe nene. Yes, Wilberforce yo nare bantu nare people maito muri nare ora kuligere ya Ndizi TV kwenye koyobolinga omweli umurobeli ninge gwenamba Wilberforce kore manyako kabisa ono matoko na mbero na bonda rwe kyalenda bono ntuna wa Africa. Okay, tutaragenda abwo ncheno mwaka ninywamete nimbwate mpaka abana so umurugyo ni akuru Gladys nimbwata abana Kenneth Medlin na Glorians na nimbwata kanda akuru Vidalian so Wilberforce no mwaka ono bali muri skanora kindega okono kuragera okuya mukungu ndendete biya na ndrende nagasati onsibel nana korolekana iga yo atindi musae mono ngiko ase abana babao ni maite no bwate e family ndirelio onyomete good nche nyomete omwaka 2007 actually na 6 mwisho kiagera nche omuntu narute form 4 ngote magana ya masomo ngotebi narute form 4 kindengerati okonyoma so narute form 4 actually form 4 nyekorete 205 before 2007 I was already married kiagera moishi ono monene go so mumuro no monene igaro yo 2007 umutie nyoga 5 so tena nyoga mapema ke before 2007 so lende nali elinyu amete bana arabira asenyu omo tali enjereria abantu barandole ganga maybe igoro moisto nanyu amete nkabwata kamwana gako agura no mumuro ne bone gana omole ngaine gose no mutambe gokobwa
Yes. Omwancho murigeria on Ndizi TV niko togendrete gusanga na Jared Wilberforce oyo re omuralia Ndizi TV na ende oyo romorai ase abantu bali no bolema ao oyo gendete ko Omogano ye ase bono iga aberega gusanga na intwe buna bete buna familia ere otoire Omogano ye ngora ase bono ngode murigeria on Ndizi TV wetera ase are egento kenene to tevinkelinga wetera kero Omogano eleson nero bose egento nkero rabe go gwesemi asigo taringa etokoleto Omogano yo gukumanyi okumanyi twemegano y'abantu ndobwatekerenganga ogosene naboigo abakwenda gutubwatu gwetera ase umtandao ito Facebook Ndizi TV News Digital naboigo gwetera ase mtandao o YouTube Ndizi TV News naboigo nabo gutumira iri kulia gwetera ase namba ere ase screen yao. Wilberforce. Yes sir. Abana babao omonene pi ngaliye ikege bona abana ngo murono monene in fact gale form 4 mwako yiga ngokora ale form 4 agosoma kuchibogera matalia escure koro kwa Ringa Boys abandi nabake oyo kumubwatia nabo bachaki ba CBC nabo chipayone atoruka ba CBC bonega ole grade 8 igo nere bono abantu bale mwako kabiro CBC nero kumubwatia Regularians na nomoke remona kale go MP1 biko kuma demende go chinza ale na mali tanto ikomanya preschool actually yeah. Wilberforce nkora turabanta bange bali no bale ma ao we have a challenge asoko nyoma na ende konyoro muntu. How was your experience na ende na I know what okay then they know what that totebe eyesight disability nga kikwa moroche okay I wish I didn't think of going sinde. I wish I could bagaiga omorole kiagira choreta bange bali na bange maete ntanyote nseto de onda to muri disco galia kusanto minto bali no bolema maete na konya basubati banchete kusaba murabanchete kiagaro yo taranyuma no taranyumwa tonsinkemo mnabone ndongero gekoro ku presentation enjiro kwebeke sabantu enjiro korolekana obumanyi bwao so enjiro kagerenga maybe a job wa kororaga ali chinamba bataka abantu no 20 na inji nabo batagete boigo miso kwa so bwenge mukungumbwate ko Gladys igo monyorete keronde college yane yoburalia ali somo chebosongo na ende na waya ko bakongo choro monto mugo chakomenya komo kagere myaka ya maiga na ganchire basubati na ngeta basubati sana kinda kamura ke form 1 go chinse form 2 1 go chinsabu njina basubati ntwale go chiamo but kona na gukina na nakoba naranko na babantaba ya PSNC kyagara number 1 babwata mabira number 2 bago feel on your behalf umato musubati alego kogochwa okagane roko raki okagane roko ocho musacha ruga ngo umiore igochi akimusubati okogochu mpakolera so umusubati mbwate ekrona monyorete it was a funny experience I wish he was here lakini nara karomole ngo wana ngo nsaira mole in fact ina mochorete I think she was God sent so I can say kana nje na amatenga na amuire konywa maginko monyora konde bosonga lingo na gotara magorona kolire bintu byane kuna goncho kanaiga nyoro monto korumaga yane na gwataga sinyo ko Motorola baligiri mate bande baroji Motorola kuna kubwata bataige mbure twete gankwania ngo konyande kwa simi yago chanda ngate bayo na simi gade anjanda abuno to jakero Omogano fageti Omogano no gajakera abu to kwa sile kaisa to igaiberi komi ndange namba baba ntoko na kwa niko kwa ngire namba koruga ulende one thing after the other nimekumiss kuja unitembelee ocha konkwania ngoswali kongo mwakere turungi kabisa gabu na bwate gas actually next of kwa mnyete na to muchita oni ko baracho okay baracho na Kisii school korora liga somo MCA Ibrahim akugamba musubati oyo akero momerete oyo romorugio konyora mwanya kuumirana no nyandi no ndona kuumirana
Was it love on the first sight? Ilo tebanga. Ogwanja nikema history mo. I don't know. Yeah. Buna na monyorete of course na bange of swati na gwakira chisabu nga ngoyo na mukwanira. Kikira na sangiti oyo. Of course nkamubeka say list. Ya choices. Agacha say list ya auditions. Hallelujah. Amina. Agacha say list ya auditions. Ngona kuwe, ngona gochu, ngona kuweke gechunchu ngona kuweka iga. Ngonyora ngerembu ya correspond. After 2 weeks, ngotebanga no tingo mo propo. I didn't take the time. Because sokoro ya nna ngegere tinga cherewa utapata mwana si wako. Wana ngatanga njia tata. Tianda rutaka proposal ime dole ngakiga koraki. Ngakiga koba. Kira este mwana go nkwani komoroselie cha etogo siba. Katokona singo bona baba lende ko mwana kwaga achaiga. Akiro chego chimotua. Ikenda ko gundwa job. Abali bandigerere tia basai. Omusuba tika tika ndarengereria. Nya tubuga tie sa gando nakwagacha. Musuba tika ko te biringa tika ndarengereria. Nya tubuga tia mature sa gando nakoraki. Ona kugora chances chugo itaba. Nchire hai. Nyuma yo motinye yo mego severe. Nkonyoronte biringa na botoko koraki. Abotoko go ahead. Bona fani igendo tabeti ntebaga. Ngai kanka mutika. Kaya na bangi tenche konywa matari tayari mono. In fact that was earlier. Tari tayari mono. Na really actually it was around that 206 kinde college. Tinga 205 onyome. No 205 ne school na quality. 205 ne school. 206 one mwananso ete college Bosongo. Ali ngolete ki mumerete. Kinaga ni konyoma. Kiranje bono trading abona abiro monto boli ntagete ko ba people. Ta college ta alengere di mono. No. I think I was getting it wrong. Actually in 207. Konyo man 207. Kena chikugamba nere, nganyora ntokole diki. Kali ready. Ko inarangiri gwake barua mu chokoro ku Eldoret. Ngarango na wanda beti muganya. Ko chikotemo bogima. Ko wako ireki. Kona ru Eldoret ngo chikomo wakeranga ibono gwachete baba. Nganje gose nonde nayo utamba ngete. Jurende ngo bange. Ogo chego to kwana mangana bira to go chakira stu atigere tonje tukana chimagari aro bakabatira kombagiti mate kombagiti rikwali milio choje beke na go chakira ali anya batige tegatie sani ya John Bota na go chakira bona abu ase John Bota nonda ndo chiro motimo kunkwira nore ochikome kumanyomo omurigeri on Ndizi TV ngakimo chete mukanyomana na ende nga enyangyo korete ego chete kamwise egune ndo chikote ya barigeri bandi agwato mwa chingaki mwanjo murigeri Ndizi TV niko tukanete kusangana Jared Wilberforce atebanga power azabe otote Omogano ebuna abeteka koiboru agakino tebiri kuri familia otote ebiri boigo na nyomete igo Wilberforce nare people asabono turachikurana ni entunda yenda tebi mayaga yogo tigana bakaumerana naende ngakiba chite bagaikera ase bagasigo murigeri Ndizi TV gendra gotengera Ndizi TV nabo bwansu bo Gusii nawe gosangana into gwetera ase omtandao o Facebook Ndizi TV News Digital mtandao ito YouTube Ndizi TV News nawe gona ogoto bwatu gwetera ase omtandao o www.ndizitv.net nkwira nande ase kagetirige tambe mbengo bamanyi tobe togosanganere bono atutebinga kie condition ya yabetege wikirabo naende boigo abega otosebia amange igoro yobugima bwaye. Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town.
nesukuru yokurwa morokereria yobubwenia ya Ram Training College egutoka imeyomo chukisi nige ukumanyabuna nigo bakurwa morokereria yebirenko bigoro na nigo bancheire nekiombe kiamangana yechisemi Technical Vocational Education na Nursing Council of Kenya nigo babuata mabaga asechikosi chikobwatia Diploma in Nursing, Clinical Nutrition and Dietetics, Medical Social Work voigo nkwegeria bare Theatre Technology amaigerio a HTS NASCOP nkurwa bare nigo baokora matemwa a Kenya National Examination Council Gusii asebali bakurwa tambe mbabwate chi hostels chiokomenya nigo bare asenyegitari ya Ram ere ange nekigambiro kia Kisii Low Courts mbabwatoro sagyaronde ange ne kanisa Deliverance Church imeyomo chukisi apply riba gabono ase PO Box 81-40200 Kisii Gusii o Kisii miasi namba enotisano na ibere yemo isato marakabere ibere yemo enotisano Gusii enotisano na yemo isano na enoti marakabere ibere isano na isano nemo Gusii enotisano na ibere isano na kianda enoti isano nemo inye kianda nabokubalikira liuko ase email yabo info.ramcollege@gmail.com. Mwancho murigerio Ndizi TV niko tukaendete kusangana Jared Wilberforce oyo romurario Ndizi TV nabo igo murai wabantu bale no balema ao ase aberega goto Omogano ibuna abecheka kuiburwa oberega gotwerera boigo school buna oberega gotwerera boigo igoro familia nabo igo otebiri igoro ya mate ya ase bono iga tutete ko swase ntunda yende abega kusangana intwe anena mona stoti biro Omogano lionde asare otebiri igoro una abecheka kunyoma ase igo genda gotengera Ndizi TV na kwanza umugusibo iko na woto bwatu wetera so mtandao ito Facebook Ndizi TV News Digital omtandao oito o YouTube Ndizi TV News na wewe wetera sa website www.ndizitv.net asto entrate kumira na nere kusanganere niko tori meyomo chiebo onyamira ase hoteli ya mekurkunga Freisa Resort. Okay, right. So Wilberforce karibu naenda sentunda yende. Yes. Wate minga magayo tika na naende mukumira. Bono so bwenge ngaibona ikirete mbaka bono mugacha kunyoma no bono gatomera no manyete bona ira ndenka bugima bwanga kire iboko na chire ndore tigari na temiro bugima chi internship chi haso none kerna chiko cha in fact nana gote imonto genteke kirna motigete na garto musubationde tukabangero lenge serious ne kanisa nanche murigereria no mukristo onde in fact gondo mukristo PAG kebirigo galia ona mo shirika nero kere omo PAG mo konga ndijo gatokole nyangi tukaba serious mpaka tukacha kemero bili erigila disima to nonje ndo chinga bono to akorete igo tu atiganete na mwebire musubati to abangete ko menyangi ko nkiande gatikaberiga tata akambe kirama chiko gete ali musa yetu nyasaye ne ba afadhali machika mbekire to rakumi kaya ndu machika ndi nyaragana naro okobuga igoro okaraki ogontiga osene chitaye igoro osene tingo manya osene bigenga igoro kalinga gete sabu ngano kumikina chakanya job ikiao ne kiao no urwa na genda paka Qatar na Saudia paka kebe kiao kagenda rende kuna wakachisabu nkingokora wono committee yabu ne kire ngoji gwakira Gladys onde yanje no ndenka no takorete nere ngakinya ne bono bire tayari togo chiko kwana matuko makeiga komoreta nkomoro que está todo minto my father como aquí kiranya igorendo omonto mate que Gusii na mate kiranya taye kiranya mbuti akamuchapa ngorendo ngire go heading akoraki omonto yo morete wekeraga I didn't want to waste any minute after this within 1 month iga chita kabange mero ga ikorusobo igenka iga na tuwa bangete o chanko bogima babo koraki obogima boga chakirabuko
kiagera ndatanga kenda ninge ndakore gento kieke ndakore ndo kende ntate ibe mo ligere tonkelinga the moment mama nkara asitake ko my father so gimabuda twaro umungina okuruka mama mino nabakangu sana so ginkoro form 4 in fact ngomba to konyoma as a priority kero ndo nebinge byale gonsinya byale ko takagati abikoreke nyora nganda geto muntu akoreteke or directly answerable to me ekagera ngabo mwango bwo koreki wokolenga likonyoma so Gladys nabo moletete igo ntokore timado ido mange ndoete tinchira nyinge gose nyangi gose ki okoigwana kwegenka akachalende bakabona munali bonega moeto mochinkora mojokeli ngata gera changa kana bikoza na gwaka na rent bono umuliro ndizite na kwibuli nabo Wilberforce abete ka kwiburu kale igana babete ngaki condition yale nabo ngaki kwibule tu number 1 wana utenga rutu mwako 84 tetina wate problem ende yons amone bole tu na abana bande bande ndebya umubiro no lebya bande mama agantebire ngo gati ya ndonga naka mwana kale ngakaya no mwana olenge jovio mwana omaite gotiana buya buna abandi kuna ike miaka 5 6 7 actually from around 5 years ndio mchando koreteki ochagete kero mochando yo chaka bunangora abebule bakana goete chinchera chia bolende chia koligyo bokonyi kero ike miaka 6 buya mochando gacha bono ukababona ule physical mugiro mugimo kobimba okoroka okoendesha akio mwana wa igatata mama gande ngeki abete for like 4 days after 4 days bakongo bukara na maiso kabon okobimba kugatigara maiso kero okobimba koligwa chikoera igatoka ngabono mwana oyo talikorra yani dio kaigo it was something as simple as that bagatema koenda chinya getaria naria na verte Kisumu rebe for like 3 months tele ka Russia hospital chi operation nchi work ebingwanso bigakorwa unfortunately abebuli baita bagusimoro chento bwate bintu bito tugenete no muntu mwana okumwanje the job na bakora kindi gyonsi ko make sure ngambu yakoreteke mbiyari so mama na tata mba tarete no nyamaragori bagateibwa mangana mange genda mokoleke genda muite chingoko genda monyenya chingondi genda mokoleke byonsi mbyakoraki byonsi mbyawaka by this time bono mata na sukuru nyasa kire kwa nasari ga gose gento kende abebuli bagete baka give up bakaranga bono mwana oyo very useless gose mbaga kwa no mbaga useless rende babuli ngamata kiba to konyo mwana oyo bono ekero utwarete condition konyo kwa chire school yes klasire ngwa lengo se osenga igo ikire konyora sama somao kero nango siria maiso gosira boronge kabisa gosira konyen class ye mongo chigotacha omateri kare twaga chire nasari oganda gwapi moko bako iga gosengo ikero goto kwa muino bate bona agende class wakorereki kwesanira kobe class so kingicho ta class yemo nalibone beto official ngamwana utari gokoraki tali korora so abuno echa kerete nkara bere skoma tukomake isika igana obura libo chite kumanyikanira ngo monto na babara sako koraki ndowe kwandire ngakie profession irende and for your information ekana abiare tu usekana ibole tu nchena ko kujare Wilberforce ekiwe kango tebi nchena mama wando getele na admambo for their own reasons I may not know kingo na kokine card ane ya clinic ya Gasira bakanda bagasabe jirani e card umwe tobo korobolia bakaliyo mwana ole age yane bakamusabe card ngachira nyagethali ole ko kujare dinyaribo jari nyaribo likabeli yane Wilberforce kinacha ko batiswa na somira mangana mangi gore William Wilberforce nkalipiki likakoraki likabeli yane ko drama chisukuru gocha so kinde bono etwarenga Omogano yobwe ogosiri kwa maiso ne skuru ayande na chutia my father muna bwate kenanda gatoka njibona na lenge idol bongo bwate sani na yakabunere na bwate yena yengwani bunere paka nyugo my father na kule ndo mwana oyo ariko manyese skuru yebitere nonda akoreki nonda muire so kana chika mwaka in the 90s tingo byandiriri umuntu lengo mo DCC omo social officer Nyamira iga kere division actually ko be district oko manye case kiane ogote mama ngo mwana oyo muire school nalingire school ko Central School for the Blind eresia ya maate wono tarikirabo watebiro kairunya gitari okairu mbaka watenya gitari Kisumu yes
ngaki iretegeka mbaka abaiboli babo ngaki alingi magacha kwanchira ne condition yao omwiboli matere no omwiboli waro uno mama ne twaka butire nere most era na igete kwanya mapima ngo mwana utari gokoraki tari korora tata ga lengo mondo iskomono kago cha kwera sungo mwana tari korora tari kwegena bona bego kera orutege ento cha te ganda ngondetere kenda ngokore gento gete one gabidi begene igorende bono kende nkeli bare gokoraki ba igento nda tebe ke monkelinga tingo te anga uli bana mbanga ngete pasi no challenges challenge nkenkerende ngo igulenza chinde na ndiri bakumana linde kware tumenga kwa iboiro mwana legosena ki na ndे bakura basaba na mabira so tingo te baronga ase bali na eterete most hard time mweso gokina unless yes school no problem ya mstiko karagendo kiye ya mbete korole kanera na singi ncho ya mangana ya bantu kurusko bono tutarikira igento nkero na gani kumanya mba ikiagero maite whatever mbate metenchira chini baka maragori ikiagera ugwanchira nuko maite mwibuli abibuli nabangi bakwibura abana onyorongo mwana bustai gutaranjira buna abana bande bagutara umwana utari korora kini mwibuli taregina nabwate bado gosemelinga umwana na bakorora abagocha kubwena na ngakira bete condition yao yani ngakiba bindo kibara temete yeah those are the reasons bano buragori mno bachiete ngino letenga kiye mona arwarite nkabe kunyamira nyagitariga nyamira mwancho muri ligere maega igastora kirona be kunyagitariga igande ward in fact ngachangiro singitari botuko tima itiko se na ibetwe rose to igorero to roti ngomanya kano mwana na arengi saa moja abotuko ngwiro bakankan kono nege karokero gie family mwana naika igango sigikeliwe ngoko kabisa ngo sigikeliwe ngoko kabisa watu bano mwanzo ko bolinki ekyo ngoke yingo yangentiru yanyenyiru nande ngo sigikeliwe ngo kende bekira mache konsialera neron ngego yanyenyiru ke chikumbe bachitobora kuri bakatebungo mwana oyo tato mwabo na chita kanyole basweti kanyaba sigisi bayitire omugano ino motanga ngo gutara moke ono nakia maisa yako leteke yana muri ngo keralirete monyire roche moyeto beka mache ime moche mo sprinkle liga moyenyenye nango kechi muyeka muriye chinsambe nanda mauga mogo samba kaera my cousin yo amore koro kwa I think Charles Omogaka if not Okenyo akaruwe ngondi emingi chinero batete kuboragori eri bari bakesuka ye guto ngamuri yesuko yesike ye guto mu mwaka obosyo bayetaba era muri ye mingi chie mwamu moche monyenye emingi cheke bengi gakoraki kekayeita I think yana romwana buboragori ndoche bo mwali no oibo mwali kinde class isano my mother na chite stiri gotema gongo gwita para nanku alengela raisi my mother na chite gotema stiri akate una gando sivyo mwana oyo otoretere liko tatanga turusa ku na moja chia mambi ngasikiwe kuba sorry I'm touching your microphone ngasikiwe kuba ngasikiwe no morondo ga liko likabe kwecho balika koraki likairuwe so muganga mangana yo stachi gokora gendo gieke tachi gokora gas asengo kulira ngo nyanga mama ta internet ya mangana ya raisi none kero twaetaine na my father tole so mama amaisona kangatiri sana kona so eskurungo chinkwe kerese elise limo liyo chiriko rusiwa bona ngotikaranta bwati ai boleye my mother ndike kamochanda sana nande ngachinkebe kerese inje bieka nande ndika karaki likarusiwa mama gasako ntebyo bono mama gasako ngolera marora alia manena katika bingo kuno munyagitari agasako ngolera bono alia manena welding like kobisa bantu mba koraki mbarora esa cha kuitabera bono nekero na ende school na iranire nkango butoli gesongo na iranire nkaiga maete ngo kana sana abande to revise gacha gukorera ngo mwana oyo tiganya saa koreki amonkonyere Mwancho murigyo Ndizi TV niko twendete kusangana Jared Wilberforce uyoberega atwara Omogano anene mono ngakiabe tega wikira mbaka saga ukora kulindo totabiri na abayiboli baye boyigo babete bagotwara icanga moto enene gwanchirana ase boyigo ningana boyiga abantu abange bagwetera anene mono asugwanchirana mwana oyenga nabwate obore mubu osubore mubu bonde kulendi namukwenda kutusangana intugwetera as umtanda ito Facebook on Ndizi TV News Digital boyigo gwetera as YouTube Ndizi TV News na boyigo ogwetera as website na boto gwetera www.ndizitv.net bono wate banga ekesi ya ungia tete kamanyekana ukairwa mbaka to the school of blind yes utarenda school of blind ngora chiete school ya abantu abakawaida
skuru one skuru kuruntana primary ali nyambiri ali ngo machi nyambiri to nyambiri inje ninye manyete no ncha kirite skuru ya kawaida to gachiri na my brothers matukama pembe wono igete kirona tikete korra lende nkara bere isko bagachaka bako bakongire kero kya mabere lioka egera no botaka bwa lenge minto egera mabere akoleki mabere amente kenko endanko ego na my brother ko ego nyaruka ya minte ko ego ina mabere alenga atatu lakini lende gachaka toko mwana uyo no mungaini mwalimu alikoro kunyangalesi I don't forget that teacher's name mwalimu alikoro kwa nyangalesi olengo mo deputy we school ejo no mwalimu alikoro Daniel Marube olengo mo head teacher baka demanding omwana uyo tigokoraki tigoche school in fact ginkorwe school ejo nkogenda igona achite koretu nkanyorunga ntakire ko ba class 3 by the time unkorwa no ena alikolika gosenkole matem so school ya kawaida na achiete lakini alikwenda turende bona ikaransa onye no gotera lakini mangana ngubwata na alingi na bakwegeria nche nabwatera omutwe ya Akuru abo whatever kind of school to the blind. Ndabanya kwenda school wane kwa St. Order School for the Blind. Ime ya county. Halibo nonso mete class ya moibere mpaka isa nesato. Nkaruwa nkagenda school kwa Thika School for the Blind. Ngasawa form 1 na form 2 akeiga. Konde form 2 omongino minta karuara. Na mangana yege nkalende wano mate mechima buru abantu bagoteba. Mangana akaba mange omongino minta karuara. Ebese kabe nkongu. In fact nkarati school na verde sko job angu mwaka yo moninus ndai go school sengencho yebesa na mangana nde yegenka no mungina mna akoreteki arwalite my mother ogoika ore bolibo ko na gokea keiga ogo chogo nti mwana ne bono ndo chengo ko bwana ngo karakoleki ko bakole tiganga mbe na iso aligie besubira na school mwaka ogocha mwaka yo lenge 2 or 3 mama ko baligie besa December my father just take a process here loan those days 10 or 20,000 was a lot of money that process ya malima ore kanana mama between 20th and 25th kwekera 29th December 2002 my mother akoraki akasira Omogano to Jared Wilberforce pole sana soko musiri mamomino naende abunaona ali usabatura gendero mutumo komoke linde obigo usanga na intu yenga maiga yo gusira kwa mamomino bono na kyo chite kogenda na masomo mwanju muri Ndizi TV ne twende usanga na Jared Wilberforce yabira autos manyia Omogano ye buna beteka gukina boigo buna staka nyore condition ya yo bole mabugo tarora asebo iga bere autotebia amangana ndi akorokana no yugo ichanya amangana ndi akorokana no bururo bone na beteka gwetera kurinde asintunda yakatso na chiko tomanyi bona chiko tomoyo no embali bobwate abana balema ebale nkagari bose onde bwensi oromo lemanga tali omoyali bobogima ngo chikusanga tore nere mbaga saikirete mbaga acha kwa omorali asigo genda ko totengera Ndizi TV na bubwa nsubo mogusina to wadwetera somtando ito Facebook Ndizi TV News Digital umtando ito YouTube Ndizi TV News na bwo wetera website www.ndizitv.net boigo ase inyorango morobere ni gogo gotera kire Jumatano ense mona ninusu ya margo base kire litko ye Jumatano ense mona nusu genda go totengere Ndizi TV astra batokumanyi igora bageni na boigo obego konyora amaegeli obose onyora obosemia urabo gokonya lini gukina kurwa sekerengo kende tosuka ngore nande aseka kitari getambe Ndizi TV ubwansu bw'Gusii. Mwancho muri Ndizi TV niko twende gusanga na Jared Wilberforce yoro muri Ndizi TV na boigo omurai w'abantu bale namaganyo ayobolema ase abego sanga na intwe ase ntunde ntanga ni ntunda yakabere otostebiri buna beteka kuiburu ngaki achitakanyora omochando yoye ngaki abeteka ukini gwana boibori boigo toerege ase kengese igoro buna beteka kogenda ase skula sono entunda ya gatto na ntunda ya mwalio turachiko sanga nere aratwerera anene mono ngaikia ruete kurua ase skuru paka gacha wikira koba omurali na ende okore gento akora singa kichabo no igo mwanchu muri ekirenge kenene kyumurubirio no kumanyia na gosemia na boigo kuligo koro kinga abantu bale bayitira mangana mange kolende babiro ikirania ebirenga asoima eline to kumukia naye kolenkaga abune banga omuchando no rogwetira obukumanyanga awitali omwali bubugema nabo okugunse na ndo bokirira igoro lindo bwo ikirania ekirenga
kiao asubima Jared Wilberforce na kwa alikanina ase entunda ya gatatu entunda ya mwali omuroberi w'umuganone karibu sana asante ento abato usangana watu tebinga mama kabaka gusira yes ekaro mama abete ka gusira nk'ubimo bwa bete na ende nk'ibigete na loza kugenda nesu mama kera asirite ya bune stopper actually obugimo bwa mochiko tenena yagara ndoro tiro niba bangire ngira ne school in fact na takira na school tale ine January omwaka 2 or 3 mama gasira 29th December omwaka 2 or 2 so everything went back to factory settings onye nebesa ya lengo ororo ebanga matanga onye nkende ki alengo ankire tokegasaleka lakini rende thank God nyuma yo mutinyo yomo na nimbwa to musani sayo lensema ya Mombasa kurugu Samuel Odao twagasomire ko moi primary na secondary yakeiga ekera manyanga my mother osirire nere ondangirite gichiza kamenyire na akuru tokagamba in fact yagachia kandigirie skuru base skuru ya kawaida tuburukaine na abana bande bakorora ekoro kwa Kericho T Boys Secondary School kinanyo libagango kwa ne ndugu yane Mohamed Gusii agree to ko iwano we kana my father mesa then my brother want to correct ani libagali atokire gende school kwa nda Kericho gali ngo chakira form 2 ali sina atigerete ngo suguma form 3 kona ka form 4 Kericho ngo chigosa form 4 mechande go so ye fees mangana make go so ye genka ego bina ko range school ngo mochire go isana ko mnyoka bakanyere sema brother akolire meremo nyeri no onchiete ngo boke mambie yemo ngo enda kugamba no mo DEO no mo examinations officer in fact the last day of registration ya KCP ya KCSE nko register as a private candidate nchibona matemo na form 4 nyakorera school konkorete as a private candidate as a center ekorokwa temporary secondary school igari nyeri na ga no enyota yanesha getekorole kandrabono kero lingo kora matemo it was the first of my kind okora matemo private candidate unfortunately during transportation ama sakana na sirrete nchira asiari which was one of my best booster subjects matemo gachi ko soko mutiyo gato konyorambe kire Z means missing grade kisi ngecho bolinga abantu ba medium bata gete ko manyanga na kyo mwana oyo lenge private candidate yakora neck ekamwa kwenda koridu bakange grade kendi yonse kibangete I thank God kurabu no ndwete ngo chango te my father nche kibonto gete ko bomuralia kegero boralia bona broche korunde primary kona kolika gocha gocha manyanga Wilberforce na aberi ngo interact naye ngoranga nubwa to bungaini bwo igoro nubwate oboseme bwigoro aba ebintu mbiro ko babakorora to obe kwense moye mono montonde nabo okore ebintu tofauti okoro kino muogore kigima na wankorora chibe sana obogima yo bobo naiko abagaka kwa mete nabo ko osingi yo tumadinga na wade sokoro ya na vika bokenyora so na mete na bagaka na ndenche no montonda outgoing Kenteke magen konyete no mukabarankoba etikantu make that's the right word to use kurunsenche kuru obwana ngane ready kobuga nintagete ko ba curious imanye ready je na kyo koraya buka na kema sasa kubekwa so ini ndo nalete kuru obwana onye ne compact nintagete understand technology etumike temba ke compact ye kore gendo kiege ekaba eso kyo goter ndo jobu nganje paka na discover thing esani ye kenanda ino abande na bakebi nanda muikereti esani ye kenanda ojebeke obekere shinda obeteshinda seri sakwe umanya kurundi esani ye kenanda ekubuka pake spread yo musiki oli okoreki oyo igumu inagi chobeke gendo buna musio gepira mu inagi gosakile gibune speaker so obukabara na umara hange bokoreki wagerete bugacha gonkonya omwancho muri Ndizi TV niko twandete gusanga na Jared Wilberforce oyo tabirika wata ingere no ere na no muogore ngote mali ebintu kaniko manyanga akibire naende obega to Omogano oyo buna bete ga kogenda make skuru boigo bono ngucheru toteyo mangana buna bete ga wikira namba ga chikosome oburalia bono kolina bokone kutubwatira somtanda weto Facebook Ndizi TV News digital na wego tera YouTube Ndizi TV News na wego tera somtanda oito www.ndizitv.net Bono Wilberforce nda takola yenteke moga nda tengani mo koro kyo muligereli Ndizi TV inga Jared Wilberforce tadi montora alianani tadi montora ule bintu byaya nabwo to bumanyigete tutamaite ekinechi si michirenye
ase ya nere emo yabo ono ninchi go chiburukani iga ndolenga Wilberforce na nyare ko chore yaye echiaye angeyane chise chikono wana wangexo ya ndongo manyabaro bisi bwane bacha kondiera lakini rende wana na bobire chimie chiene gasi rahisi tata kwani simio ko tumekota tentangasira banton simio kyo wale ngota temba tangasire simio yaona kigoro ere na ndio nyabanya mugete ka boibweri go liba kuminga na boromo bade simio ayali mangani mangana mange tingwane kera omwanje muligereri amaenepi yara Wilberforce oberega kongezi miane aziko tari muntu raliana ni no muntu gwatuma aya yara Wilberforce muntu nakoliana ni chibesa ngyo kora koma chibesa chibesa nchibwa technology nkongwake of course chibesa nchibwa the sizes njira ya moyo komanya nere hiyo chibesa nchibwa the texture one problem ne karura sangi munda ko chibesa maybe chia twaliru chia etera makoka mange chia twereirwe chia kolireki chia siria texture yabo lakini besa kerenyia texture yebe texture yelibu ne texture yemi njiri kole nchiko the same texture size yelibu ne size ya 500 njiko the same chishiringi chi coin chia Kenya njiri the same however ngona okuona balenge besa ne bwate features for the blind lakini ebi mbiri physical ngendo kera gokonye gari no bwoge bwoka bora gokonye bwao buri na gotebi ngo bukabarana narete none kana karosiri chisimi gari ne chire no bukabara bwogo nkonya ta ikende bono ntetende straight away nga kibono chagete go somero burali urali obo job nteka gotebi ali kare njena gondwete karengeke gokiane go chimotwa paka njiko bo muralia aita we ready ose TV skule sina kabeire twagatwalire biombe binge kile Kiswahili club debating club drama club ne binde njena special sema ngana yokolika news kure miaka ya mapema in fact kile class 2 I was already writing news school chiri wanafunzi watatu walipatikana wakiba papai kwenye shamba la shule wanafunzi wao Kevin Otieno na Kevin Owaja pinteka birevyo wanafunzi bako gokera nguna gotira nkana go better this skill mwana ndina nchitere di mono ngakieria ready ya kabere KBC keronde nkaiga ikominemo ntegereta wa James Kinara baba Simon Chai injira bakabigire muziki eri yabo kono kinachi kokole school secondary Kenya yemanyire ng'abantu bange balebu nanche gose baleme uko bali aida chiloya gusaba alimu gusaba na muziki gusaba randia njena tetekale nganda teteka bagendo kieke umuralia onyolenga my father mbake bulding atore mwana school yebita bono ndirito agatere sani chiriko bagete sani yona areko bo muralia kinde nkaiga wone holiday konya nkarasto monanda igoro ndo muralia mandende sani korali ndanga chinze chiga umwancho motegereri ne chinza chiokoralia kogo kwa korwaiga KBC Kisumu igotoko chaka nekemanyerio gyokoralia kyogo kwa bamintono moichano bali bonsi bali we aseli tukolia lero nakorokoralia nachaka makwani nasoma chikadi nabeka chingero injo oliolia my brother Muhammad na bande bale kunili banga bya masasi so lende kana acha isiko gaiga ate my father ntaka bo muralia tokangana na my father kana tegenda bo mwalimu ngotera to mwalimu tinga koraki ndata to kolege ndokere passion ndata mo tegeli umulilo Ndizi TV ngatigo mwana akole ndokere kire passion my father kera kana pi nkanyole opportunity yo kole show yaba sa KBC Kisumu alindo musae barubaru na rule form 4 bononye prepare kwake kura actually mna ndo form 4 ganjo mwako ini ngate umwako kwa 27 ngate kura ngwake kibindi kyaba sa KBC Kisumu kabiri my father no atekerete twangeno moralisa hizi olege tazile mwa ku mintefe mwa ku Nancy Kemto I really appreciate that lady nero ngeteri wa KBC Kisumu next technician Jono Eli kana ko ibindi biri kabere my father gateba yaya yana boko koraki kente kana boko nyara Nalina igwete college of St. Anne's by then in collaboration I really thank Mr. Obaga very much keranga admission ngo chanka ko bango mochango in fact ikuruabu wonko enda St. Anne's St. Anne's ya no someta mangana na journalism ya lengo bakongu sana gosoma job kiagera St. Anne's jana college ile special ile college ya kawaida
ono gaiga ena ari gutumika bintu byane bya braille bantu bali St. Anne's bagosomia ro. I really want to appreciate Bwana Magati. I think I've seen Magati. I think was one of the famous newspapers in this country. Charles Magati, he was my tutor in St. Anne's. Awadan Kanomenge na walengechi principal wa St. Anne's. Bakanga understand. Nanje na wanda beslo esa matemu. Mbale kongarakisha. Bakambule kitu na batawo okonya. But they don't worry. Nchibona nalinge St. Anne's iga aligo sangimbwa radio cassette nechi compact. Nko enda litu akolire gosoma litu akolire gosoma we class ima bande mbali kana otsingese nasoka gochio motense igali market naba bekere redieli na record. Allow me to mention our technician Ndizi TV gali usimo sobate kwa Abigail. Abigail was of great help because nagotangaza watu wale class yake ma Abigail. She was of great help to me as a class. Nerina aliko ira onsomera notes tochera nalika njibona muira na usana ndali girls dormitory na bekere recorder yane bansomera na nda nyumba na chiko revise kimbegete chi headphone ya mato. Yes, Wilberforce asinginche biro naka niko manyanga ekorudwete St. Anne's College nyaya igo chiete aso wenge mpaka asuyikete Ndizi TV. Thank you. Ekorudwete St. Anne's College asatanga ni pina chitekolanda as a journalist inside radio and the TV. Eldoret ngakora internship ngakora voluntary ngakora casual ngatumu Kisii ngakora matukumake. From there nkaira na isko ga nkabo mulemi nkasakora chisimi nechi radio nechi TV nde technician kebirigo galia ayikaera ngo chango sakora si pindi ne radio kwa ATV kwa Kisima radio Kisima na rastina bro pindi yangu mwaka yo mwana kwa si pindi byo bolema actually byo Kiswahili nyuma yayo yasaga nkonye kwa revolution yacha nko koraki ngutakubura yo what disability nyasaga nkonya nkonyoraga ntongo so county government of Nyamira kinde county government of Nyamira 2020 I believe ni soete TV alikuwa kwa Gusii TV no bono burari bwane bole serious bokorete ki uchakirite Gusii TV ninkoleta ororo matuka lyonsi ya lengororo na korugabo bono bunande Ndizi TV na gohetani ayo lende linka na ste mwana iga kora ndo bonto bwana wa Facebook ugali live linde no nimbata ka YouTube channel no I think very serious mono kegero gento kira manyinga name job kero kino na chaiga ora nyole no burari iko no burari turabto konyora ime yao bino na chakero kino na chaka ni ntwa mataiga amata ya ro burari ono asingencho ndo chinga ebiro bya tumyo kirikegima bono ntaete oruengana yo mwari go chiase litangani abayibo yo bata abana bali no balema omwana obwate obolema nabo igo ondo bwensi maybe onjo kana ine nabantu bunaba inkyora abaseni wetera Omogano. Thank you. Tigante benga nambone bali mu bata abana osimonyolira abana osimokonyora abana obwate obolema abantu no togote bali somororire to gali ngo bolema asobogima abantu n'abantu no bolema tubogocha waso asamagima abo na babonga buna lisyo ko liacha tari watika ko bomuntu abantu aba appreciate abana aba balete isko gaiga bamanyekane baire skuru aba abantu ebinyoro ka abantu bato bolema especie yabo nebana matanga e committee eyo etwaro omuntu baledeki bato bale chitundu bali chito KTDA tikaba ntaba amabagabo nayo lioro molemaru soka isko irwanirire as long as yobongo bwa bole buya atukuranire na monto nebo ogwe kurura icho bwa tobongo soka isko gaiga orokia abantu ngaso ogwe kururoko nkirora nyare gukora abandi batanyare gukora gento kieke batanyare gukora mwarorira abandi umuntu akurikira okogoro umuntu agusubira cyango kugoro and it works so obolema n'ubugima buna bonde bwensi neria ntware gotongu twensi tokoreteki tubwekaine koika abandi bariko babatambe na abandi abenye last but not least tiganga kerembu y'abantu bari bonse bago appreciate abantu bari no bolema muna bono nchakire no negetu gitu kya Ndizi TV ko tware segment ya disability ko tware department ya disability you know kinegento getakire ko appreciated na Nyasaye abasine bantu nabo Alois yobaga nate banyene chiskuru chiria nga nonyo roche kingo cha no bolema erataro chi difficulty igaro cho monto bantu manager bantu bali bonse ba appreciate bantu baletaki nona bantu bagweta paraga iga so abantu baito
asemore origerete Ndizi TV egento kyo mweli pinkelinga obole mane kiombe job ekiombe eke ngibwa dimachiko ekiombe eke ngibwa subscription fee ekiombe as long as yole moyo nabo kwenyora wakolireki wasoiro wano utarasororo tema korosia ase agiya in case kora toke no ule etokasa yingwe getoko kora gento kieke korosia tosieke bisieli ochogani gosoa otoke nayo mutangani osieke neri nayo kwemwetige sumario gakoraki ugakongontera wono Wilberforce ni maetenga na mangi twari gusanga naye kolenda senge nchibira te banga tosieke gesieli na ndonyo nayo rojo gakoraki naye bwesiekirete abuno ina romo semo to goba to kutabukia omurubiri rero asto bato gusanga nere jare Wilberforce oyoberga twa omugano bwo semeke gimo omugano bwo ko moyo ngano na yasole nabo kwimukirira igoro elindo bego wikirania abuno bikira mwali bw'umuganone ase na binkirane limbia mono asa to abirtu kubwaterana gochakirige pindi gya chagitemba komwelio metusela oyone kinga chibichi biko na mali wikirare asenchira yobikira nabo igo Joseph Mukoboti boigo lenga seseme kabe nabo igo obo montere boitoba okwen shwanga to abeto wikirana asensemeye wikira nabo igo tinkwe bako irane limbia mono ase hotel ya Fresh Hotel ego toka imyomuchi onyamira se babiri bagotogeni kigima na kwene kinga umurubiri yo obera wikirana nchinga kichinde nabagana irubiri ya Ndizi TV nyoro mugano yo ni umurubiri usumuganone ni wochira kire Jumatano ense munenusu ya maragoba kira Jumatano ukachinga kichinde abatakirubiri ya Ndizi TV nabo obwansu bumugusii.